ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha kākou e nā kinipua o ka ʻāina aloha o Hawaiʻi nei a puni. Ia kinipua e mapu mau ai ke ala hoʻoheno o ke aloha, naue pū me ka ʻanoʻi. Kū mau ka ʻanoʻi i ia wehi i lei hiwahiwa no kākou a pau, ʻo kēia nō ʻo Puakea. ʻO au nō kēia ʻo Hauʻoli. A i hea lā ʻo Tutilani, ua pakele ka manu. Aia ʻo ia ma kona keʻena. Ua hiki mai nō, eia mākou ʻekolu, eia naʻe ua, he aha lā, kolo aku ʻo ia a hoʻomaha i kona keʻena. ʻAe, kona keʻena. ʻAe. Ua ʻike wau iā ia me ke kī. ʻAe. No laila, e Tuti, ke hiki mai ʻoe, ʻo kou manawa ia e kamaʻilio ai. A ʻo kēia ka pule hope loa o ka makahiki. ʻAe, pololei, pololei. No laila kēia ka papahana hope loa no kēia makahiki. ʻAe, a laki hoʻi kākou, ua loaʻa kahi hoa punahele hoʻi no kēia ahiahi. Kakali mākou e hoʻolaha ʻo wai lā ia. He aha lā ka nūhou o kēia pule? Ua maikaʻi anei kou lā Kalikimaka? Oh, ua maikaʻi loa, helu ʻekahi paha. A ua noho paʻa ʻoe ma ka hale? Ma ka hale, ʻo ia ka mea nui. Me ka ʻohana. Me ka ʻohana. Mahalo wau no kēlā lā Kalikimaka. Ua maikaʻi ʻo Kānaka Loka i koʻu ʻohana. So, mahalo. He kanaka ʻoluʻolu loa ʻo ia, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻAe, a kāu poʻe keiki ʻekolu, ua loaʻa nā makana maikaʻi? He nui, nui ʻino. He nui, paila nui wale lawa. ʻia. ʻAe, paila. ʻO ia lā. ʻAe, pololei. ʻEā. A mahalo. Ua ʻākoakoa ka ʻohana ma koʻu hale, a he 30 mākou i loko o koʻu wahi pupupu hale. Oh, laki nō, ua hoʻomaʻemaʻe ʻo waho. ʻAe, laki hoʻi, loaʻa kēlā kini nui. Ua lawe ʻia ka ʻōpala hiki ke hoʻokū kaʻa kēia manawa. Ua kāʻalo wau i kou hale ʻelua lā aku. Ua nānā wau, e, maikaʻi, nānā, hiki ke kuke kaʻa kēia manawa ma kou pā hale. ʻAe, ua hoʻonaninani ʻia, hoʻowehiwehi ʻia i loko kekahi. ʻO ia. Ia no kēlā pō. Ua maikaʻi loa. ʻO kekahi lā e kū ana wau a ʻAe, hoʻokū ʻoe i kēlā kaʻa, hele mai i loko a ʻike. ʻO ia ka hana maʻamau kēlā ka kāʻalo wale i ʻō i ʻaneʻi o kēia mokupuni. ʻAe, ma ka hale wale nō e kū ai. ʻAe, pololei. No kahi mau minuke a haʻalele hou. Like me ka manu, ʻeā? ʻAe. Lele i ʻō i ʻaneʻi ma ka pūnana wale nō e noho ai. ʻĀ. A loaʻa kona. Pololei. ʻIke wau i kekahi manu me kēlā hoʻi kona ʻano. Lele i ʻō i ʻaneʻi ma ka pūnana wale nō e hoʻomaha iki ai a lele hou aku. ʻEā, a ua kono ʻia kēlā manu i kēia ahiahi. Hoʻohenehene ʻo ia iaʻu no ka mea ua pono wau kelepona i kona hale ʻehā manawa ma mua o koʻu kamaʻilio ʻana me ia. ʻŌlelo wau, hele a pili hoʻi māua ʻo kon, kāna kaikamahine. Mea, kamaʻilio mau māua. ʻO Momi Wong hoʻi kēlā manu lele mau. ʻEā, ʻo ia ka hoaaloha o kēia ahiahi. Hiki paha ke hoʻolauna. Kala mai. ʻEā, hoʻonoho hou. ʻO ia? Pehea kēia? Hiki ke lohe ʻia ka leo? Oh, ʻae. Aloha e Momi. E, aloha mai. Pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi wale. ʻAʻohe mea e namunamu ai. Oh. Mahalo nō i ke kiʻi ʻana mai iaʻu. ʻEā, mahalo iā Tuti, ʻeā, nāna i kiʻi. ʻO ia hoʻi iā Tuti, aloha nō ʻo Tuti. Naʻu i kiʻi ma ke kelepona, nāna i kiʻi ma ke kaʻa. Ma ke kaʻa, ʻo ia. Eia lā. A, pehea lā? I hea lā ʻoe i kēlā mau manawa aʻu i kelepona ai iā ʻoe? I hea lā? Ke pāʻina paha? ʻO ia Ke paha. kauna paha? ʻO ia. Kolohe male nō ʻoukou e kāhea mai iaʻu, ʻaʻohe au i kauhale. ʻO ua ʻae mai ʻo Momi i kēia pule aku nei e hele mai a poina iā ia he pāʻina nui hoʻi kāna. No laila, ua hoʻopaneʻe ʻia kona hiki ʻana mai. A mea mai ʻo ia, ʻO kelepona hou mai a hoʻomanaʻo mai, ʻeā, mai poina. So hoʻāʻo mau wau, kelepona iā ia, a loaʻa. Ah, laki ʻoe. Mahalo. Laki ʻoe. Laki ʻoe. Kēia ʻano manu. ʻO ia ka mea nui, he aha kāu, kaʻu mea noho i kauhale? ʻAe. ʻAʻohe pono noho i kauhale. Mālama moʻopuna. ʻAʻole. Hana lākou, mālama. He, he poʻe keiki kāu e noho ana me ʻoe, ʻeā? A, kaʻu keiki, kaʻu pēpē ʻo ia. Ke keikamahine? A, ʻaʻole, keiki kāne. ʻO ia? ʻO, 50 makahiki ʻo ia. Kaʻu pēpē kēlā. ʻO ia. Pēlā keikamahine ʻoe i walaʻau ai. Yeah. A, 53 paha ʻo ia. Akā, ʻo kāu keikamahine ponoʻī ʻAe, kēlā, ʻeā? ʻae. ʻEā. ʻAe. A no laila, noho ʻoukou, ʻehia ʻoukou i ka hale? ʻEkolu wale nō mākou a Me kahi moʻopuna, ka ʻeā? keikamahine ʻekolu moʻopuna āna. ʻEā. A kaʻu keiki noho nei, hoʻokahi keiki, a nui ʻo ia, 13 makahiki ʻo ia. Oh, ʻeā. Ua Hele ʻo ia i Kamehameha. Oh, maikaʻi. ʻO wai ka inoa o kēia moʻopuna? Oh. Gavin. ʻO ia. Gavin Wong. ʻO ia, aloha e. Lohe maila paha ʻoe e Gavin. ʻEā. Ke hoʻolohe maila paha pēlā. ʻEā, ʻo Tūtū. Pane mau kahi keikamahine liʻiliʻi, keikamahine ʻōpio, me ka ʻōlelo, Aloha. Hele ʻo ia i Pūnana Leo, ua puka mai ʻo ia, Pūnana Leo, ʻae. ʻO wai kēlā moʻopuna? ʻO, ʻo Nalo. ʻO ia, he mea ʻōlelo mau wau iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Aia anei ʻo Tūtū, ʻōlelo ʻo ia kali ʻeā. Yeah. A hele ʻo ia kiʻi. Maikaʻi. Pule ʻo ia ea ka kelepona me kēlā ʻo ia e ai. Me Lolena, nā, nā kona, what, ʻelua makahiki paha hele, ke, i ka puka ʻana, mamake e hele hoʻomau but ʻaʻohe kaʻa e lawe. You know, mama, ʻaʻole hiki iaʻu ke lawe. Yeah. Kalaiwa ʻoe. ʻAe. E naʻe, ʻaʻole ʻoe makemake ʻAʻole kalaiwa mamake kalaiwa ne nui kēia poʻe kaʻa ke alanui. Oh, ʻae, kakahiaka nui. Ah, nui. Hele i ke kū, hale kūʻai, ʻo ia, hele ka hale pule, ʻo ia. But hele ma ʻō ma ʻaneʻi ka pāʻina. Mamake ʻoukou e, wau e hele, hele mai ʻoukou e kiʻi. E like me kēia. Ke haʻi nei kēia, maikaʻi. Kūpono kēlā. Kūpono. No, no mākou hoʻi ke kuleana. ʻAʻole nou. A, ʻaʻole hiki mamake hele i ka pō. Nui nā mea kolohe, you know. Hoʻo, walaʻau au iā ʻoukou. Hoʻokahi pō, hele koʻu hoaloha i Kaleponi. Hele ʻoe i ka hui a mākou. i ka Elks. Hoʻi mai wau, pau koʻu ka ka hālāwai, hoʻi mai wau Kalakaua Avenue eh, me kēia wau, ka lei me ka haku, eh, mai uh, ma ka Kalakaua the Veterans of Foreign War. Oh, kēlā wahi ma Ala Way. Yeah. Paʻa, you know, kū ka poʻe kaʻa kū wau. Hele kēia kaʻa ma koʻu ʻaoʻao, a no kēlā koe poʻe kamaliʻi kāne, a inu paha pehea lā. Aunty, a pehea ka mea, nui nā mea kai walaʻau, a ʻaʻole wau makemake kēlā ʻano, a ʻaʻole wau me, noho au me kēlā, neʻe kēia kaʻa hele, kū, a uē, nui kēia poʻe kamaliʻi, no ke ka walaʻau iaʻu, you know, aunty, how, You like go, ah, nui nā walaʻau, ʻaʻole wau makemake kēlā ʻano walaʻau. So, hele ka kaʻa, hele wau i mua o lākou, pili wau ma ka ʻaoʻao. Hele a King Street, hele i Kalakaua Avenue, hoʻopili wau i ka hale mākaʻi. Beretania. Hele wau ma laila, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele because hele, he mea ma laila, ʻaʻole ʻoe huli ma, huli koʻu kaʻa i loko o, kū ana nā poʻe mākaʻi me ka emergency truck and me kēlā. Pūʻiwa kēia poʻe, kū au ma laila, hemo koʻu puka, ua, ah, aunty, pehea? I say, ah, kēia poʻe kamaliʻi kāne e ualu nei iaʻu. Ah, nui koʻu, and koʻu pini, koʻu pini hele mai i ka hālāwai, eh? Yeah, He pina. Oh, me kou inoa. Yeah, yeah. Ka Elks, the Lady yeah. Elks. Ah, nānā mai lākou, I say, oh, hele mai nei wau, pau ko mākou hālāwai, hoʻi mai kēia poʻe kamaliʻi kāne, kolohe mai ana iaʻu, ʻo ia koʻu mea huli ma nei. Ah, pehea, ai hea ʻoe e noho nei? Ah, ai ma Roosevelt School, ma lalo mai o Papakolea. Oh, okay. A mamake ana ʻoe e hele mai, ʻae, he, hele mai ʻoukou me aʻu, ʻaʻole ma hope, hele mai kēlā poʻe kamaliʻi, ʻae. A, na lākou i ukali iā ʻoe? ʻAʻole, no. Aia. ʻAʻole, because ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻokano, cause koʻu, uh, kēlā pā, yeah. ka kaʻa, yeah. koʻu inoa, oh. ʻaʻole helu. Ka laikini. Ka laikini, yeah. Loaʻa kou inoa, ʻo Momi. ʻAe. Hila, eh? ʻOe, koʻu kaʻa wale nō loaʻa kēlā inoa, ʻaʻole hiki ke, kekahi poʻe loaʻa kēlā. ʻAe. Yeah, ke pā, so ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻokano iā lākou ma hope. Ū, maka ʻia wau, e, pilikia kēia luahine. ʻImi a loaʻa, eh? Kēlā momi hoʻokahi. Ke hele ʻoe i ka pō, hele ʻoe me kekahi. A, Yeah. Ma kēlā manawa, ʻaʻole wau hele ʻo wau wale nō, kiʻi ʻia mai wau. ʻAe, maikaʻi. Hoaloha. Kūpono. A walaʻau au koʻu, koʻu pelekikena. Kēia ka hālāwai o, o au ma neʻi nei, i ka pō wale nō mākou e hui ai. ʻAe. A kekahi, uh, mea ʻai, ʻai ke ao. ʻAe, You know, ʻae, kakahiaka, ʻae, awakea. maʻalahi kēlā. But kēia hui, I ka pō wale nō lākou e mea ai. No laila, kiʻi lākou iā ʻoe? Oh yeah. Cause walaʻau au, kēia manawa, ʻaʻole wau mamake hele mai nei, hele ʻoe nei i Kalaponi kiʻi mai ʻoukou iaʻu. Yeah. Me, me kēlā, ʻaʻole wau hele mai ana because yeah. ua haʻi wau iā lākou ka ʻano makaʻu paha. Yeah. Yeah. No laila, e ka poʻe hoʻolohe, inā mamake ʻoukou e kiʻi, e hele ʻo Aunty Momi me ʻoe, e kiʻi iā ia. ʻAe, kiʻi mai lākou iaʻu. Maikaʻi, kūpono, ʻeā. Yeah. Kēlā manawa ʻaʻole wau hele. ʻAe. ʻO au wale nō i ka hālāwai. ʻOkoʻa paha kēia mau lā i kēlā ʻano ka hana kolohe, ʻaʻole i kou wā ʻōpio ua hana kolohe ka poʻe kamaliʻi me kēlā ʻano. A hana kolohe but ʻaʻole like me kēia lā. ʻO ia. Kēia lā ʻinoʻino. ʻEā. ʻInoʻino ka poʻe hana hana keko. ʻO ia kā mākou walaʻau. Ke walaʻau mākou me me koʻu you know kupuna and ke ke hana keko mai kēia poʻe kamaliʻi ʻaʻole maikaʻi. Hana you know, keko. Hana keko. Uh, ʻoi aku ia ka walaʻau hana keko ma muli ka kekahi huaʻōlelo. ʻEā. ʻAe. Hana keko maikaʻi, e? A mōakāka, ʻeā? ʻAe, mōakāka, yeah. ʻOi aku ia ma muli ka ʻōlelo ʻaʻole maikaʻi. Ma mua, nā ʻōpio ʻaʻole hana keko i nā kūpuna. ʻAʻole. ʻAʻole. Nā kūpuna he mea nui kēlā iā lākou. ʻAʻole lākou pane me kēlā. ʻAe. No laila, ke makemake ka poʻe ʻōpio e hana keko i kou wā ʻōpio, he aha ke ʻano o kā lākou hana keko? Well, hele nō paha lākou i ko lākou puka ma ʻō ma ʻaneʻi, noho lākou hana keko. Ma mua hiki iā mākou ke hele, holo ʻelua i ka pō, holo ʻekolu, hele ka alanui ʻai saimin paha. Ma mua ʻaʻole loaʻa ka alanui Vineyard, 'cause ma mua ko, koʻu home ai ʻo Vineyard Aud Lane. ʻO ia. See? ʻAʻole ʻo Vineyard, so hele. ʻAʻole kukui pōʻeleʻele. A hiki ke hele nō naʻe. Hele. Holo ʻelua, holo ʻekolu kakahiaka, hele ana i a ka kīʻoniʻoni Pālama Theater. ʻAe. ʻIke ʻoe, ma laila ka, kēlā ʻano kaʻa me ka saimin, you know, ka Kepanī ma mua me kēlā ʻano kaʻa e, hele ʻoe, ʻai, kūʻai ʻoe. ʻAe, hele wau, ua wale nō ka alanui ʻaʻohe kolohe ʻia mai ʻoe. Hele nō ke kaʻa, hele ʻoe, ʻike ʻia ʻoe, ʻaʻohe kukui i ka alanui. Yeah. Uh, Aud Lane from King Street, ai nō kēlā alanui me kēlā. But, kēia manawa, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele me kēlā. Pōwā ʻia mai pa. Ua hele nui kēia poʻe kukui, ai nō nā pōwā ʻia ʻoe. Ea, pohō paha kēlā poʻe kukui. E, ma mua ʻaʻole maikaʻi. Nui aʻe ka helu o kākou, ka poʻe e noho nei ma Honolulu, ʻeā? Yeah. ʻEā, ʻo ia paha kahi mea ʻokoʻa. ʻO ia ka mea ʻokoʻa. See, ma mua ʻaʻole kaʻakahi. A ke hele mai nō ka kaʻa, ne ʻike mai, ʻaʻohe ʻōlelo mai, E! Me kēlā nonenone mai paha, ʻaʻole. ʻAʻole, ʻaʻole kolohe i ka poʻe, poʻe luahine hele ai ka alanui, kamaliʻi wahine paha, ʻaʻole lākou hana me kēlā. Nui ka noʻonoʻo, but, ū, kēia manawa, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele me kēlā. Hele. Heluhelu ʻoe i ka nūpepa, ʻAuē, ua mea ʻia ʻoe nei a ua mea ʻia ʻo ia ala, you know. ʻEā, ʻae. ʻAe, mākaʻukaʻu hoʻi ka, ka nūpepa, ka heluhelu ʻana. I ka pō nei, a hōʻike ʻia mai kēlā kaikamahine Kepanī, you know, ʻekolu makahiki paha kēia manawa, a haʻi ʻia mai luna ka TV, He ua hele ʻo ia. ʻAi nō ka ʻohana ke huli nei ʻo wai ka mea i hoʻokolohe iā ia. ʻEā. ʻAe. He kaikamahine ʻo ia hele i ka kula hula, ʻeā? ʻAe. He kumu ʻo ia ma ke kula. Kula hula hula. Yeah. O kēlā ʻano. Yeah. ʻAe, nui kēlā ʻano. Aloha. ʻEā. A ʻokoʻa hoʻi. ʻO ia kahi kumuhana maikaʻi no kākou, ʻo ia hoʻi ke ʻokoʻa o kou wā ʻōpio a me kēia wā ʻōpio. A i ke kau Kalikimaka, ua ʻokoʻa paha ka ke ʻano o ke kau Kalikimaka i kou mana? Eia kekahi ʻale kēia manawa Kalikimaka, ū, mākaʻu hele ʻoe ma ʻō ma ʻaneʻi. Kēlā manawa ʻaʻole. And ke Pāʻani ʻoe me ka kēia pahūpahū, maikaʻi ka pāʻani ʻana, ʻaʻole like me kēia lā, a ʻokoʻa kēlā ʻano kēia mea pahūpahū ma mua, he mea wale nō, ʻauē, me kēia, peh! Mea liʻiliʻi, Mea liʻiliʻi, ʻaʻole kēlā mea nui, ʻauē, ʻeha ka pepeiao, kēia manawa, Hoʻā ʻoe, lelele kēia mea i luna ma o kahi manawa, lele mai i loko o kou, kou pā. You know, ma mua, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano. Oh, yeah. And nā kamaliʻi, hoʻā ʻoe i ka mea, me kēlā wale nō e mea i ka star. Yeah, oh, ʻae, kēlā you know, mea. ʻaʻole? Sparkler. Yeah, oh, Yeah. a ʻo ia. Me kēlā wale nō, ʻaʻole kēia manawa, oh, ʻo ka manawa, boom, ʻauē. Pahū, kohu mea kī pū ʻia ʻoe kēia manawa. You know, ʻaʻole ʻoe maopopo. He, he kī pū, he Mea, pahūpahū paha kēia manawa. Pololei loa, kēlā makahiki aku nei, ua lohe mākou i kahi mea ua manaʻo, oh, ʻano nui ka pahū o kēlā mea. A lohe ʻia ma hope mai, ua kiʻi ʻia ʻelima kanaka e holo ana ma ke kaʻa me ke kī, me ka pū, a kīkī ana i ka lewa. ʻO ia kā mākou i lohe ai. ʻO ʻaniʻani kū, auē, kahi manawa. Nui kēia poʻe kohu mea ua kī pū ʻia mai, but ʻōlelo mai he mea pahūpahū. ʻAʻole ʻokoʻa kēia manawa, makaʻu. Oh yeah. You know, kēia manawa, makaʻu. Pehea kēlā ahi kau lele, kēlā mea nui lele i ka lani? ʻAʻole mākou i loaʻa kēlā ʻano ma mua, hoʻokahi mea wale nō. Hoʻokahi wahi e mea ai ke ʻoe hoʻā. Kēia manawa nui ke ʻano hele ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻōlelo ʻia mai a crazy. Oh, ʻeā, ka nahesa pupule, me ka, ka hale pule Pākē. ʻAʻole maikaʻi. A, ʻiʻini hoʻi ka poʻe keiki kēlā. Well, kēia manawa, hana lākou ʻo ia ka mea, hele a pau ka nūia, nui nā hale mea ʻia, hoʻā ʻia. ʻEā, pau i ke ahi. Pau ke ahi. ʻEā, ʻae pilikia. You know. ʻAʻole pēlā i ka wā ʻōpio, ʻaʻole pau kekahi hale. ʻAʻole, ʻaʻole loaʻa. Ka, pehea lā, maybe ʻekolu makahiki hoʻokahi hale pau me kēlā, but ʻaʻole like me kēia manawa. Nā makahiki a pau, auē, ua ʻā mai nei ʻo kēia hale, ua ʻā mai nei me kēlā. You know, nā makahiki a pau. ʻAʻole hoʻokahi makahiki ʻaʻole loaʻa. ʻEā, makaʻala mau ka poʻe i ahi i kēlā kēia makahiki. Uh-huh. ʻAe. But ua hoʻolaha ʻia mai, uh, malia paha ke ʻoe kiʻi ka, ka pepa e. ʻEā, ʻae, pono. A pehea lā ʻaʻole lākou i walaʻau, ʻaʻole kūʻai kēlā, kēlā ʻano, pehea lā? A inā ʻaʻole loaʻa ka laikini, ʻaʻole pono lākou e kūʻai. Pono e hōʻike aku i kou kau palapala. ʻO ia, kēia manawa. Kēia manawa. Pehea lā, i kou wā ʻōpio, ua loaʻa kēlā ʻano palapala? ʻAʻole, hele nō i ka hale kūʻai, kūʻai ʻoe i kāu mea. ʻO koʻu, kaʻu kāne, hele a mai ka nūia, kūʻai ʻo ia ʻelua kona mea nui, you know. Pōkaʻa, kēlā ʻano pōkaʻa Yeah. Well, yeah. ʻElua, hele ka nūia, a hoʻā ʻoe, pau. Pau nō kēlā manawa, pau, ʻaʻole hoʻomau. Ma ka hola 12 wale nō, kani ka hola a hoʻā. ʻAe. Ka pau ʻoe, ne, ne hoʻomaka kēia hale ma koʻu ʻaoʻao, a kali ʻoe. Pau kona mea, a hoʻā ʻoe i kāu. Me kēlā, a pau ʻoe, a hoʻā maila ʻo ia ala me kēlā mākou. Ka, ka manawa kaʻu kāne. Ka nūia, kūʻai kēia mea nui. A he mau kaukani paha nā mea liʻiliʻi loko. Yeah, yeah. Ua lohe wau ma ka lēkiō i nehinei a ia lā aku, aia 10,000 mau kanaka i noi a loaʻa i kēlā laikini no ka pahūpahū o kēia makahiki. Akā, ua hoʻēmi ʻia ka nui o nā mea pahūpahū i hiki ke pahū. Kana, he aha lā? ʻElima haneli paha pākahi, ʻo ia wale nō. No laila, i kekahi ʻohana, koʻu manaʻo, ʻaʻole au i noi i kēlā laikini ma mua. Koʻu manaʻo i ka ʻohana pākahi a 600 a lawa. So, ʻaʻole like ka nui me nā makahiki hala. Well, kēia manawa, nui nā mea hōʻino, see? Ka hoʻokahi makahiki, nui kēia poʻe hele i waho pahūpahū a kiʻi, hele kēia poʻe e mea i ka hale, pōā ka hale, you know. ʻAe, ʻoiai lākou i waho ala. Yeah, see, hele kēia poʻe i waho a kamaliʻi kolohe nō, eh? Pehea lā keiki i kēia manawa kolohe? A hele lākou i loko. Kēia poʻe nenea ka pahūpahū a i kēia poʻe e mea nei ko lākou hale. ʻEā. Auē. ʻAʻole ka hale wale nō, ke kula. Ke kula kekahi. ʻAe, pololei. ʻImi hana lākou i kahi mea. ʻImi hana, yeah. Nā lā a pau. ʻIke wau ma ke kula. ʻAe. Nā lā a pau ka lā nui ia. Loaʻa kahi pilikia ma ke kula. Pilikia, pahūpahū nā nā mea. Inā, i kēlā manawa, i ka wā ma mua, ua noho nā kumu ma ke kula, ʻaʻole anei ma kekahi o nā kula? ʻAʻole ko mākou manawa. ʻO ia? ʻAʻole, hoʻi lākou and ʻaʻole. Ko mākou manawa, ʻaʻohe mea hana ʻia ke kula. ʻAʻole ke, kēia manawa, a nui nā kula puhi ʻia ke ahi, ka, ka lumi puke, eh? Ka library. Pau ka ʻā ʻia ke, ma mua ʻaʻole kamaliʻi, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano noʻonoʻo. Yeah, ʻokoʻa paha. Kēia manawa, oh, ka noʻonoʻo o kēia poʻe kamaliʻi, ʻaʻole. No ke aha lā? Manaʻo au, koʻu manawa e mea mālama nei kaʻu poʻe kamaliʻi, kēlā ka poʻe kamaliʻi a pau ko lākou ʻano hana, hana poʻe, koʻu ʻohana ʻōlelo mai, hana keko. You know, mai kēlā manawa, pau kēia kamaliʻi. Ko, koʻu mea mālama ʻana wau kaʻu poʻe keiki, ʻaʻole lākou me kēlā. A hāʻawi ʻoe iā lākou ka pahupahu, eh, pau ka manawa, hoʻi ʻoukou i loko hiamoe. Holo la, hoʻi hiamoe. Kēia manawa kamaliʻi ʻai waho. Yeah, hele ʻoe i neʻi he, he pō kaʻawale. ʻAihea lā ka makua, a ke mea maila nō paha lākou i loko, pāʻina, a kēia poʻe kamaliʻi ʻai i waho. Ko mākou kamaliʻi manawa, he lā hole ʻeiwa, pau, hoʻi ʻoe i loko. A hole 12 ka nūʻia Kalikimaka, hōʻala nā kamaliʻi hele mai i waho. Me kēlā mākou. A koʻu manawa, ka nūʻia, ʻae koʻu pāpā e hele, hele wau me ke hoaloha. Ma mua ka hola 12, hoʻi mai ʻoe me kēlā. Hoʻi mai. So, mālama wau kaʻu poʻe keiki me kēlā, a hiki ko lākou male ʻana e hele ma ʻō a no lākou ia, ʻeā? ʻAʻole, but ko mākou manawa, ʻaʻole. He mau lula hoʻi ko ʻoukou, ʻeā. So, hele mākou i ka, ka manawa ʻōpio, hele mākou i ka hula Armory Hall, Mahlman Hall, me kēlā, ʻeā. Oh, pau ka manawa, nānā ʻoe ka manawa, oh, kokoke, hapalua hole ʻumikūmākahi, hoʻi. Hoʻi. Yeah, hoʻi. O hoʻololi ʻia kēlā pū. ʻAe, lilo ʻoe i pū like me Cinderella. A nalo kēlā kāmaʻa aniani. Hoʻi. Hoʻi kauhale a hole 12, ʻohana mākou. Kāhea ʻia mākou pau loa nā kamaliʻi, nā moʻopuna, e mai i loko o ka hale a koʻu pāpā me kēlā ʻo ia hana ai. So, hana wau me kēlā, hiki kaʻu poʻe kamaliʻi, male lākou, pau. ʻO ia. ʻAʻole lākou e hoʻomau aku i kēia loina. Well, malia nō paha, but hoʻi mai i koʻu home, you know, me kēlā mākou e hana ai. A kēia manawa, ʻai, ua neʻe ma ʻō ma ʻaneʻi. So kēia manawa, kamaliʻi kā lākou e, hoʻi ʻoukou e hana me kāu poʻe kamaliʻi. ʻAʻole wau mamake hele, noho nō au i kauhale me kaʻu kaikamahine. Ne hele ʻo ia, a hele ʻo ia. Wau, ʻaʻole wau mamake hele. Mamake nō i noho i kauhale. Because kaʻu keiki, hele ʻo ia me kāna kaikamahine, a kāna moʻopuna, ʻelua āna moʻopuna kaikamahine. So hele ʻoukou, ʻaʻole wau mamake hele, noho ana nō. So hele ʻo ia me kāna kaikamahine. ʻO kēlā kaikamahine i noho me aʻu, a ʻo ia wale nō. Ne ʻo ia hele i ka hale o kāna kaikamahine, a hele ʻo ia, ʻaʻole wau mamake hele, noho nō au i kauhale. ʻEā, ʻo ia kou wahi e noho paʻa ai. Hele ʻoukou. ʻO ʻo ia kaʻu kaikamahine nui, a ʻaʻole āna moʻopuna, but noho nō lākou kahi manawa hoʻi mai ʻo ia me aʻu. Kaʻu kaikamahine nui. A pau ka hole 12 hoʻi ʻo ia. He manawa kākaʻikahi paha kēlā nāu e noho i ka hale. Makemake wau noho i kauhale. ʻAʻole wau mamake hele. Because kaʻu poʻe ʻohana he e māmā he paʻina ma neʻi ka kaʻu keiki ke hope. Kona hūnōna hana ʻo ia i ka hōkele Kaʻiulani. Ah, ʻeā. ʻAe. Paʻina maikaʻi lākou ma laila. Yeah, cause hana maikaʻi kona. Kala mai ua kani ka hapalua, pono e mahalo iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei, a hoʻolohe i ka hola. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. A ua hoʻi mai kākou e naʻe e hoʻokani ana i kekahi mele, no ka mea, ua he ala lilo koʻu manaʻo i kēia mele, kēia lā holoʻokoʻa, a mamake wau e hoʻokani, iā hōʻike iā ʻoe e Tomomi, pua ʻala aumoe, haku ʻia e Ileialoha Beniamina. Ua kipa mai ʻo ia iā mākou ʻelua, ʻekolu pule aku nei a nāna i wehewehe mai i ka manaʻo nui o kēia, a hoʻolohe ʻoe na hua ʻoe, he mea hoʻonenea hoʻi. Maikaʻi. Eia lā. He pua ʻala ʻoe naʻu i honi i ke aumoe, ʻOe ka i pane mai i kuʻu nui aloha. ʻOe ka i pane mai i kuʻu nui aloha. He pua kū hoʻokahi, hoʻohina ka lehulehu, Lehu a lehu ka manaʻo o kuʻu nui aloha. Lehu a lehu ka manaʻo o kuʻu nui aloha. ʻO ka hea wale ʻana mai o ka hanu nehe i ka poli, Poli no haʻa mai ana i kuʻu nui aloha. Poli no haʻa mai ana i kuʻu nui aloha. ʻO ka pua ʻala aumoe, ʻala uʻi ʻoni maʻeʻele, E ane kō ka ʻiʻini i kuʻu nui aloha. E ane kō ka ʻiʻini i kuʻu nui aloha. Puana kēia mele no ka pua ʻala aumoe, ʻOe ka i pane mai i kuʻu nui aloha. ʻOe ka i pane mai i kuʻu nui aloha. Eia lā, hoihoi kēlā mea, uʻi, mahalo no ka ʻea. E kani mau kēlā mele i kuʻu poʻo kēia lā holoʻokoʻa. Aia ma ka hale e hana ana i kekahi mau hana, a e kani mau, kani mau, no laila ua hoʻokani mau ka line kekahi mau manawa. Beniamina. ʻAe, Ilei. Ilei kēlā, me ka wahine kolohe. ʻEā. A, loea ʻo ia i ka haku mele. Mahalo wau i kāna mau mele. Hoʻomau e Ilei, aloha aku iā Ilei a me ka poʻe o Kauaʻi i nā hoʻolohe ʻana. Eia, mea mai ʻoe, aia ka pāʻina nui ma Kauaʻi kēia ahiahi. ʻAe, i Pākala. ʻO ia. ʻAe, koʻu ʻohana, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele, 'cause nui nā mea, ka hale pule, hapa ko mākou ʻohana a i laila lākou. ʻAe, ʻeā. ʻAe, hiki nō, hiki. Aloha mai e Milimili. ʻEā, wahi lā ʻo Milimili, kahi ʻohana o. ʻOhana kēlā naʻu, ʻeā, pehea lā kēia poʻe, nui kā lākou pāʻina i nehinei. 'Cause Lāpule kēia lā i ka Pōʻaono nui ko lākou hoʻolauleʻa. Pehea, aloha mai e Milimili. ʻAe, mea mai ʻo ʻĪlei, hoʻolohe ka poʻe he nui ma Kauaʻi i kēia papahana nei. A pau kēia, huli lākou i ka lekiō, aia kahi papahana ʻē aʻe ma Kauaʻi, Epiloke, a ma hope mai aia kekahi. Hoʻonanea lākou i ka Lāpule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, aloha nō iā ʻoukou, pākahi, ʻeā. Yeah. Poʻe o Pākala. ʻAe, poʻe, well, ma Pākala, ma kēlā ʻaoʻao holoʻokoʻa, ʻeā. Kapaʻa, ʻeā. Ma Kapaʻa, ʻeā. Aloha nō ka poʻe i kēlā pōʻino ka wai. ʻAe, pehea lā, pehea kou ʻohana ma laila? He ʻohana hoʻi kou ma laila, ʻeā? ʻAʻole nui ka ko mākou ʻohana i laila, aia lākou i ma kēlā ʻaoʻao. ʻO ia, no laila ʻaʻole i hālana ka wai, ʻaʻole pilikia. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻAe minamina kēlā ʻano. A ua pilikia kēlā loko wai, kēlā pani wai, a ua pono kekahi haʻalele i ka hale, ʻeā? Me loaʻa ka ʻohana pilikia a haʻi ʻia mai, but ʻaʻole mai, ʻaʻole, maikaʻi nō lākou. Oh, maikaʻi, maikaʻi, ua pakele. Ua pakele, yeah. Yeah. A, ʻaʻole ʻike ʻia pehea ana kēia hoʻoilo, ʻeā, nui paha ka ua. Mea, ua hoʻomaka me ka ikaika. Malia paha. Yeah. Pa, yo, ua wehewehe mai ʻoe i nā loina i kou wā ʻōpio pili ana i ka lā New Year, ʻeā? Mamake wau ʻike i ka, i kou ʻohana, no ka mea, ʻokoʻa kēlā kēia ʻohana. I kou wā ʻōpio, ua hoʻokū ʻoukou, kūkulu ʻoukou i ke kumulāʻau Kalikimaka, ua loaʻa anei ka lāʻau paina a hoʻokū ʻia i loko o ka hale a wehewehe ʻia? ʻAe, a ka hoʻokahi makahiki, ʻaʻole i hiki mai ka moku me kēlā kumu. ʻAe, ʻoe, hoʻolohe mai ʻoe i kēia. Hele mākou kiʻi ka kumu kuawa. Oh, You know, ka kumu kuawa. ʻAe. ʻOkiʻoki ka lau me kēia lāʻau wale nō me kēlā a hana ai mākou ko mākou kumu. Oh, yeah. Hoʻonaninani me nā, ah, he maikaʻi. Yeah. Hoʻokahi manawa, hoʻokahi makahiki mākou ʻaʻole i loaʻa ka kumu. Mea maʻamau, lawe ʻia mai ma ka moku. Lawe ʻia mai, yeah. Like loa me kēia manawa. Hoʻokahi makahiki ʻaʻole mākou i loaʻa. Me kēlā mākou e mea ai, e, ʻaʻole pilikia, ne ʻaʻole, kēia manawa ʻaʻohe kumu kuawa. ʻEā, ʻae, ʻae. No ke aha lā? Ma mua, nui ka kiawe ma haʻi o ka alanui ma ke kahawai, kēia manawa ʻaʻohe kumu Inā ʻoe hele ma ka ʻaoʻao Koʻolau, loaʻa nō. Ma koʻu pā hale aia kekahi kumu kumu nui, kumu kuawa. I nā pā hale. I kēia mau lā, ʻaʻole kanu ka poʻe nona ka hale i kēlā ʻano lāʻau. Nui nā mea ʻaʻole loaʻa kēia manawa, ka pōpolo, ka uhaloa, ka ʻihi, ka nīoi, ʻauē, ma mua nui kā mākou nīoi kēia manawa, ʻauē, pehea lā? ʻAʻole i huki ʻia, pehea lā? Kikī ʻia e ka poʻe mālama alanui, ʻo ia kahi mea. But ko mākou wahi ʻaʻole i loaʻa kēlā lāʻau kikī i ke alanui. ʻO ia? Oh, no ka mea. Koʻu wahi noho ai ʻaʻole. Kēia manawa nui kēlā nāhelehele e pī ʻia i ke kumu. Kēlā nāhelehele, noke ʻoe i ka ʻokiʻoki. Komo mai nō, ʻauē, koʻu pā nui, ah, hemo ʻoe iaʻu, ah, ʻaʻole wau mamake kēlā, cause koʻu ʻaoʻao, eh, ʻaʻole lākou hemo e mea i hoʻomaʻemaʻe kēlā mea, hele wau, ʻoki ʻia iaʻu, kīloi. He aha lā ia, he lāʻau hihi? He aha lā kēlā? Mai hea lā kēlā waina ʻauē nui kēia ka poʻe kumu me ia kēia. Me ka hua ʻulaʻula paha. ʻE, ʻe, no hea lā? ʻEā, he ʻano lilikoʻi paha. E kohu like me ka lilikoʻi. But ʻaʻole kēlā he mea ʻai. ʻEā, ʻai ʻia e ka manu. ʻO ia. Na ka manu paha e ʻai kēlā mea. Lawe mai. ʻAe, nāna hoʻi e lawe mai. A hoʻolaha aku. Mea ʻai ʻo ia, a laila waiho ʻo ia i ka hua. ʻEā. Kia kiʻo aku ʻo ia ka hua i ʻō i ʻaneʻi. Kēia manawa, oh, i hope i ko pa, nā, nā mahina a pau hele i loko e hemo hemo ai kēia poʻe. Not, auē! Ulu wale. Me ulu wale ʻia koʻu mea kanu a ʻaʻole wau makemake. ʻEā. Nāu e mālama i kou pā hale? Oh. Kahi a. Naʻu a kaʻu poʻe kamaliʻi hele mai ka moʻopuna. ʻO ia, kōkua mai. Kāhea kaʻu ke mai, E, kēia pule e hele mai ʻoukou. ʻEhā, ʻelima lākou hele mai, a hana ʻo ia me ʻai, e mai ʻoukou, a ka mea o ka hale i luna, ka gutter, hoʻokahi keiki a kona kanahana kēlā hele hoʻomaʻamaʻa i ka ʻōpala. Maikaʻi, maikaʻi. Mahalo i ka ʻohana, e? ʻAe, mahalo i ka Koi ka hoʻoponopono ʻana. A ko, ko lākou wā liʻiliʻi, koʻu home, he home na lākou e hele mai e a ka Kalikimaka, ka New Year, a Thanksgiving, nā mea, you know. Nā lā nui. Nā lā nui. ʻĀkoakoa. ʻĀkoakoa mai ko, koʻu home. Ah, a i hea kou hale i kēlā manawa, kou home i ia manawa? Ma laila. Ma laila. Ma laila, but hale ʻokoʻa. Ah, kūkulu ʻia. Yeah, hale ʻokoʻa. Yeah. Ua ʻōlelo ʻoe ua kūkulu hou ʻia. Yeah. Ma, ma ke ka, hāʻule kaʻu kāne a nāna nō i mea i kēia hale hou, a kona hāʻule ʻana, Hāʻawi ʻia mai wau ʻekolu mahina, pehea, ma makemake ana wau i ka hale hou, a noho nō wau i ka hale kahiko. Poina, makemake wau i lawe mai ka puke i koʻu ʻohana. A i loko o kēlā puke, kēia ka hale kaʻu poʻe kamaliʻi i hānau ai. A kēia ka hale kaʻu poʻe keiki i hele ai ke kula a nui lākou, a kēia ka hale kūkulu nei ai mākou e noho nei me kēlā. Malia paha, poina wau e me he aha kaʻu mea i hana ai poina. Makemake wau e lawe mai kēlā puke. A hana wau ʻelima o kēlā poʻe ʻeono because ʻeono aʻu poʻe kamaliʻi. Yeah. Yeah. So makemake wau i because hoʻokahi keiki male ʻo ia i ke Kepanī and kāna poʻe keiki a kohu mea nā Iāpana lākou i ʻaʻole ʻoe maopopo he Hawaiʻi lākou. ʻO ia, Yeah. ke nānā aku. Mm-hmm. Ah, i ikaika hoʻi ka Pehea lā? mama. Ua lawe mai paha wau, ʻaʻole paha. ʻAʻole, ʻaʻole. Ia poʻe moʻopuna. Aia kekahi manawa aku. ʻAe, maikaʻi. He pono ia nā kūpuna, nā kiʻi o nā moʻopuna. Aia ka mea. Ke aha? He pono. Ka puke haʻaheo a nā kūpuna, nā moʻopuna, nā poʻe kamaliʻi. Yeah, kaʻu poʻe kamaliʻi, makemake wau e kēlā, no kēlā poʻe moʻopuna Kepanī, ʻo ia koʻu mea i hana ai kēlā puke. Because ne makemake kēia poʻe moʻopuna e hele i ke kula Kamehameha, hōʻike ana ʻo ia, he Hawaiʻi ka kupuna kāne kēia poʻe moʻopuna. See? Kohu mea no Iāpana kēia poʻe moʻopuna aʻu. Huikau paha ka poʻe alakaʻi o Kamehameha. Yeah. ʻO ia koʻu mea i hana ai kēia puke. He puke nui hoʻi kēia, kēia mea āu e wehewehe nei. ʻEā, me nā kiʻi, me nā kiʻi, ʻae, nā moʻolelo. Me nā kiʻi i loko. Maikaʻi. Koʻu māmā, koʻu pāpā, koʻu kupuna kāne, a i loko laila. Koʻu wahi i hana ai, aʻo ke kula, and kaʻu hana i ka shave ice me ka ice cream, ʻae, aia i loko kēlā puke. ʻO ia kāu hana i ka wā ʻōpio, hana me ka shave ice? A me, ʻo ia ka mea i pili ai wau me Kauanoe mā. No kēia hale shave ice me ka ice cream. Ma hea lā kēia? Lusitana. Lusitana. Oh, kū hoʻi kēlā hale i kēia manawa? ʻAe, a, ke, ʻaʻole. Kēia manawa he kūʻai pua. Oh, ma, ma kēlā, um, mea. Kuʻina alanui. Kuʻina alanui. Kuo a me. aku me Lusitana. What's that come down? Uh, mai Papakolea mai hele iho a Lusitana. A hele ʻoe i lalo wai kela Royal School kela alanui. Oh. A o School Street mai ia nei. Kela o hoʻokahi hale kūʻai wale nō kamaʻāina kela hale kūʻai, you know. A ma neʻi mai. ʻO ia hoʻi, ʻo ʻoe ka mea kūʻai ma laila? Ice cream, koʻu inoa ma mua a ka shave ice lady me kela, ʻae? No nā makahiki he nui? ʻAʻole, ʻehā makahiki wale nō me la cause hāʻule kaʻu kāne, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana. ʻAe? Yeah, naʻu nō, naʻu nō me, but ʻo ia ka kanaka hana, hoʻomaʻemaʻe ka mīkini, hana i ka hau, eh, a holo i nā mea because hele mai ka inspector e nānā, maʻemaʻe paha kou hale kūʻai a ʻaʻole paha. So, kamaliʻi ma mua kēia manawa, male lākou, poʻe kamaliʻi, me ʻike au, that's the shave ice lady. Oh, hauʻoli wau, hauʻoli. A pēlā ʻoe ʻike ai ka poʻe a pau o kēlā kaiāulu, ʻeā? I hele a kaulana ma kou wahi. Yeah. No, of course, uh, nui kaʻu wahi hana, eh? Ma mua hana wau i ke, kēia manawa, Kēlā lā aku nei, ʻelua lā paha, ʻike ʻoe i ka poʻe kamaliʻi kula o Kakaʻako, Muriel, neʻe ana lākou. Ma laila wau i aʻo ʻehia makahiki wau i ʻumi paha makahiki wau i aʻo ma laila. He kumu. Koa, koa ʻo Don Ho, liʻiliʻi ʻo ia. Kona ʻohana, wau ka kumu kula ma laila, Muriel's Kindergarten. ʻO ia. ʻUmi makahiki wau i noho ai, a No koʻu hānau kaʻu kēia keiki hope aʻu, a pau au, ʻaʻole hiki ke hana cause koʻu haku ʻaʻole ʻo ia mamake ka kumu hāpai. So, pau au. ʻEā. A ua hoʻomaka ʻoe i kahi hana hou i kēlā manawa? Hele wau i ka paina ʻāpala. ʻO ʻeā, lilo ʻoe i haku ma laila. ʻAe, hana wau a ma, e hana ma lalo a piʻi wau. A 25 makahiki wau. Kuā um, kaua, you know, yeah, kuā kaua, yeah. Korea. Yeah. Wau ka mea nui i, i laila. Oh, yeah. ʻAe. Kai poʻo. Mm. He luna hoʻi ma laila. Kēia manawa nui kaʻu poʻe uh, Hoaloha poʻe keiki, kauka lākou, kauka niho, pehea lā, ka nurses, nui nā lākou, even the legislature, Rudy Pakara, oh, aloha wau kēlā keiki, ne paha ʻo ia hoʻolohe maila, lohe ʻo ia kona inoa. Kon, kona wā i hana ai i Libbey, uh, i Libbey wau, i retire, you know, ma laila. Mau makahiki, 20 makahiki a ʻoi, ʻo au ka mea kiʻekiʻe. Ka, ka, ka wā kaua, ʻo au ka mea hele i waho e ʻohi ai i ka mea poʻe wahine hana. Ah, mm-hmm. oh, no now you yeah. kiʻi a... Ah. Ke, ka hoʻomaka ʻana ke kaua, kaʻu keiki, ka, ka keiki noho i Nevada, A hele ʻo ia i ka Korea. ʻO ia. A hele ʻo ia i November, hoʻi mai ʻo ia January after the New Year's, a nalowale kona wāwae. Kēia manawa he wāwae lāʻau kuʻi. A Rudy Pakara, kēlā makahiki, ʻai wau i Libbey. Kaʻu keiki i Tripler, noho ʻo ia. Ka hana o ka paina ʻāpala, ka lā, ʻo Rudy, kona ia ʻo Rudy, koʻu hola hele ai e ʻai, lawe iaʻu i Tripler. ʻIke kaʻu keiki. Hoʻi mai wau, a hele ʻai i ka cafeteria. Nā lā pau ka hala. Ne ʻaʻole loaʻa ka hala, ʻaʻole wau hele. Nā lā pau kēia paina ʻāpala e hana nei, koʻu wā ʻai, ka hola wau e hele ai e ʻai, maopopo ʻo ia, he kiʻi iaʻu lawe. ʻO ia ke kona ia ka haku o Libbey. Aloha wau iā Libbey. Ua mālama maikaʻi lākou. ʻAe. See? Maikaʻi, kūpono. Ne, ne, ʻehiku lā wau e hana ai, ʻehiku lā ʻo ia lawe iaʻu. maikaʻi. Mm, koʻu ka hola o wau e hele ai e ʻai, ʻai wau i laila. Aia ʻo Tripler ma Moanalua i ia manawa, ʻeā? ʻAe. I ka mea ma mua, ua kū ma Kahauiki, ma ʻAʻole, kai iho. ʻai i uka. ʻEā, ʻae. Hele ʻo ia i ka mahina o September, a kū ʻo ia, mea ʻehā kona wāwae, e hoʻi mai ʻo ia January. See? ʻEā. But, ʻinoʻino. Ne ʻaʻole i hoʻi ka Marines e kiʻi ka poʻe i hāʻule, ʻEā. ʻaʻole ʻo ia i hoʻi mai. But, ʻO ia. kona ʻia ka Marines e hele kiʻi nā mea i, i ʻeha, eh? ʻEā, ua lawe ʻia. Yeah. Yeah. They have, if ʻAe. they didn't go for the wounded, the Marines were. Na ka poʻe malina i, i hoʻopakele. Yeah. ʻAe. Ne ʻaʻole lākou i hele e kiʻi a pau ko kaʻu keiki. Noho ʻo ia i laila, but hoʻi mai ʻo ia. Yeah. So nui paha kona mahalo i ka poʻe malina, ʻeā? Oh yeah, ai nō ʻo ia i loko o ka mea, ka hale koa. I, a hiki i kēia manawa? Vegas. ʻO ia? Mm. Oh. ʻO ia kaʻu mea hele ai ma ʻō. A he, he luna paha ʻo ia kēia manawa? ʻO ia, ʻo ia, no, ʻoi aku ka luna. ʻEā. A hana ʻo ia ma lalo. Ah, oh, ma lalo o ka ʻāina, kēlā ʻano wahi malū. Yeah, yeah, ʻaʻole hiki ke walaʻau. ʻAe, ʻaʻole hiki ke walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka ʻōlelo haole, he mea malū kēia. ʻAe. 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 Yeah. ʻEono āu keiki, ʻeā? ʻAe, hāʻule hoʻokahi. Hoʻokahi keiki kāne, hāʻule ʻo ia. Kāna wahine, ʻai nō ʻo ia ke ʻaʻale ʻo ia i male. 30 kūmālua makahiki kaʻu keiki ʻai lalo. ʻO ia. Kāna wahine ʻai nō ʻo ia ke noho nei ʻaʻale ʻo ia i male. ʻO ia. ʻEā. Hoʻokahi wale nō āna ʻAe, kāne. maopopo nō paha ʻoukou ʻo Vangie. ʻO Vangie? Evangeline. ʻAe. Tuti. What you call? The hula instructor. ʻAe, he kumu hula ʻo ia ma lalo o Maiki Aiu. Maiki Aiu. A, ʻo ia. Vangie, kaʻu, kaʻu hūnōna. ʻO ia ka. Kaʻu hūnōna kēlā. 30 kūmālua makahiki. ʻAe, kamaʻāina nō. Kolohe wau iā ia. Pehea ʻoe ʻaʻole nui nā poʻe keiki hele hoaloha. Yeah, ʻōlelo ʻia mai wau, oh, ʻaʻole ʻoe mamake iaʻu kēia manawa. Mamake wau iā ia. I don't know. ʻAʻole. ʻOluʻolu hele ʻAe. kahi, ʻo ia, ʻae. A kaʻu keiki nui, a kāna wahine, a hula kumu ʻo ia no Joshua. ʻO ia? ʻO Lovena. Lovena, ʻo wai kona inoa ma? Wong, Lovena Nela. ʻAe, ua launa wau iā ia. You know, Waikiki Sands. ʻEā, Lākou. hana ʻo ia ma laila. Yeah. Oh, maikaʻi. Lākou ka mea. Ma lalo o Rose Joshua. ʻAe, oh, well, ua hula ʻo ia ma lalo o Joshua. Yeah, yeah. Me kāna poʻe kam, kaikamahine ʻo Blossom, Blossom, lākou. ʻAe. ʻAe. Pili mākou. Oh, maikaʻi. ʻOluʻolu hoʻi. Yeah, ʻekolu kaʻu poʻe hūnōna. And koʻu poʻe hūnōna, aloha. ʻO ia. Ne he wahine waiwai wau kēia poʻe hūnōna a hoʻokū au. And hoʻokahi hūnōna Kepanī e. ʻO ia kēlā keiki i hele ai i Kolea. Kāna wahine kēlā, Kepanī. Kepanī nō. ʻO ia kaʻu mea hana i kēlā puke na na kāna kaʻu moʻopuna. Nā moʻopuna Kepanī. Hoʻokohu Kepanī. Kāna poʻe keiki, kāna poʻe moʻopuna, lākou ʻaʻole kāhea iaʻu grandma, kāhea lākou iaʻu Tūtū. ʻO ia. Nānā ʻoe? Maikaʻi. Nānā ʻoe ke ʻano? ʻO ia. Kepanī kēlā. Kepanī ka maka ke nānā. Ka moʻopuna aʻe, a kāhea mai grandma. ʻO ia. Ka moʻopuna Kepanī kāhea ʻia mai Tūtū. ʻEā. He aha ka ʻōlelo a kēlā moʻopuna hele ana i ka Pūnana Leo ma mua? No ka mea, ke kelepona wau kou hale. ʻŌlelo ʻo ia, ʻo Kaliiki ʻoe, a hele ʻo ia, poina iaʻu, he aha kāna e kapa ai iā ʻoe? ʻO Puna. Puna, ʻo ia ia, ʻae, Puna. Yeah, Puna. Mele Pona e Puna. ʻAe, kaʻu moʻopuna kuakahi, pau loa kāhea iaʻu Puna. ʻO ia. ʻE. Ah, nani kēlā inoa. Puna. Akamai kēlā kaikamahine. But kahi manawa, you know, mea koa iā ia, e nalo. Ke poina mai nei ʻoe i ka walaʻau, he aha kāu e mea nei? A kūlou kona poʻo ʻo ia kēia manawa, ma mua a walaʻau, you know, kēia manawa a ea mai, aloha, cause ua eo au ke kelepona me kēlā, na kēia manawa, ne ʻaʻole ʻoe e me kēlā, a pono, ne hele ʻo ia ke kula, ka, nā kūpuna i ke kula, eh? ʻEā, kamaʻilio ʻoe me lākou, ʻeā. Cause maopopo wau nā kumu ma laila. Hele ʻo ia i ke kula hea? Kēlā moʻopuna Lincoln. kuakahi. Lincoln. I know ma laila. ʻEā, pili koke i kou hale, ʻeā. Because makemake mākou ʻo ia e hele hoʻomea i ke kula Hawaiʻi but mamao loa eh. ʻEā, ʻae. Kahi manawa hele paha kēlā poʻe ua Kona mai you know na lākou e lawe and uku mākou ʻaʻole i ʻōlelo mai but hiki iā mākou ke uku eh kiʻi mai but kahi manawa ʻaʻole hele, kahi manawa hele a ʻaʻole. Inā ʻaʻole hiki ke kaukaʻi, pehea lā? Cause mamao loa eh. ʻAe. A aia ma Waiau. Yeah. ʻAʻole mamao loa, akā he mamao nō. Kekahi poʻe mākua, lawe lākou i kā lākou poʻe keiki mai ka ʻaʻawa. Oh, A hiki yeah, aku, hiki loa aku i Waiau. yeah. Hele a hiki i laila, ʻauē. A laila huli hoʻi mai i Honolulu. Yeah, kēia manawa ʻoi aku ia eh, ka, ka hele ʻana. Ooh, mamao. ʻO au makaʻu. Yeah. ʻAe, mamao hoʻi. Mamao hoʻi. He mau minuke pōkole hoʻi i koa i kēia hola. He mau manaʻo paha kou i ka poʻe hoʻolohe nei e pili ana i kēia makahiki hou paha, o kēia makahiki i hala? Pehea lā, pono nō paha e kākoʻo mai nā nā ʻōlelo Hawaiʻi, you. Mahalo hoʻi kēlā manaʻo. Yeah, nui ka poʻe ʻē, nā lāhui ʻē e walaʻau nei i ka ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea lā ka nui nā poʻe Hawaiʻi, ʻaʻohe lākou e walaʻau nei, you know. E kākoʻo i ka poʻe Hawaiʻi e walaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ko e ʻike i ka poʻe kamaliʻi, ʻauē ke mea nei, but kēia manawa nui nā kūpuna ke kula. ʻAe, he makemake ʻia wau e hele, a ʻaʻole wau makemake. Kono mau ʻia ʻoe e lilo i kūpuna no nā kula. Yeah, a ʻaʻole wau makemake. A ua lawa hoʻi kāu hana kēia manawa. No, ma hope hele, hele wau ʻike kaʻu keiki a hiki aku, a hiki iaʻu ke hele. Hele wau. Ma hope hele wau, a pehea hiki iaʻu ke hele kēia? Ne wau hiki ke hele nā mahina pau, mamake wau hele nā mahina a pau. I ʻō i ʻaneʻi. ʻAe. ʻEā, hiki nō. Cause ʻai ʻo ia i laila, eh? ʻAe, a inā kau inoa ʻoe no kēia hana ma ke kula, ʻAe. paʻa ʻoe i laila, ʻaʻole hiki ke hele wale. Ne, ne hiki iaʻu ke hoʻopani hoʻokahi pule, hoʻokahi mahina, a hiki nō wau ke hele, but ʻaʻole wau makemake. ʻEā. O mahalo hoʻi mākou i ka poʻe kūpuna i, i hoʻopaʻa iā lākou iho i kēia hana. ʻAʻole lākou like me ʻoe, lele i ʻō i ʻaneʻi. Like me koʻu hui, hele ʻoe i ka hui, yeah. Yeah. Kona ʻia ka poʻe, ka panakō, the federal building loan and parking. Ka parking. Mamake nā kūpuna e e mea e hele e hana. Ka koʻu pelekikena, kāhea mau ana ʻoe iaʻu e hele au. Me ko, he aha kēlā ʻano hana? Oh, i ka panakō. ʻEhā hola o ka lā. Oh, ʻeā. E hiki iā ʻoe ke hele kakahiaka, awakea i ka pō. ʻO au mamake i ka pō cause pō ʻaʻole hiki iaʻu ke hīmoe maikaʻi eh. Oh yeah. So mamake wau hana i ka pō. So ʻōlelo mai ka oh kāhea ʻia wau cause Oh maikaʻi. Pehea lā koʻu ʻano paha a pelekikena ka hea ia ʻo ʻoe. Koʻu ʻano ʻeleu. ʻEā, hiki ana iā ʻoe ke hele a Honolulu Federal and Loan mamake hana ʻoe. E nui ka kālā. Oh, maikaʻi. ʻEwalu kālā, ʻumi kālā paha ka hola. ʻOi. And ʻaʻale, ʻaʻale kūʻē i koʻu, uh, you know, mahina ma koʻu me kēlā ka Social Security, ʻaʻale. Maikaʻi. ʻE. Mea kou, a ʻaʻole wau mamake e hana. Ua lawa kau mea e hana ai. No, ma hape, mamake wau e hele, kona mai kaʻu keiki e, e hele mai, a paʻa wau i ka hana, a ʻaʻole wau makemake. A i ʻole kono ʻia ʻoe hele hou mai i ka Leo Hawaiʻi, a paʻa paha ʻoe i ka hana panakō. E ala. Ua kani hoʻi ko kākou hola, ʻeā, e pono e aloha aku i ka poʻe hoʻolohe, a e hoʻi mai ana ʻoe e Momi e kipa hou mai iā mākou. Kēia makahiki aʻe. Kēia makahiki aʻe paha. Ka makahiki hou paha. Ne paha ʻoukou e kiʻi mai iaʻu, pe ne wai kauhale, hele mai nō ʻoukou kiʻi iaʻu. Ua ʻike ʻia maopopo he mea pono he kēlā kiʻi iā ʻAnakē. No laila, aloha makahiki hou iā kākou a pau, ʻeā. Mahalo iā ʻoe ʻAnakē. ʻEā, aloha a hui hou i ka makahiki hou. ʻAe, kū aku pono. Aloha.